Pòta, l'è finida la capitàl de la cultüra, e meno mal, perché 'n ghe n'era piö i coioni töcc adès. Öna torada piö finida. Sarèss ura de lasà 'ndré 'n pó la politica e pensà 'n pó a la Bernarda. Ah! Laùr de macia, carè giù, dai! A pöde dovrà l'osèl. Cos'éla chèla roba lé? Va a fà s-cià. Ah, a só mia sigalàcc lé. Ah, ta gh'é resù, sèmper co la storia che i politici i t'al mèt in del cül, vero? Certo, ma lü 'l vülìa mia dì chèl. Al vülìa dì che ghe n'à piö i coioni perché gh'è sèmper vergü che 'l gh'à dì chèl che 'l gh'à de fà, lü 'l völ diertìs, l'è mia bambosèl. E i è uguale. Óter a chi ciòch, arda che l'ó ésta la presentasiù che l'à facc ol sìndech in presepe a l'an, la gh'éntra negóta coi bergamasch. Ara, desmètet de fà 'l deficiente! Tal sé come l'è 'l sìndech. A l'è piö milanés che bergamasch, lé, ma dai, ascolta, nóter. Ada che mé só mia barlafüs, cönte mia sö di bale, pò chèl là del teatro l'è forestér. Ta gh'é de mocàla de cöntà sö di bambosade. Mòcala de parlà, dóca. Al ta spösa 'l fiàt, pasa là e compra 'l dentifricio. Beagle. An va zó a fà ü gir al Boba, alura.